Yn y gwaith canlynol, rydym am ganolbwyntio ar wneud diagramau da, arbrofi drwy ychwanegu elfennau fel llinellau neu gylchoedd a diagramau mwyn dangos perthnasoedd. Rydym am ddefnyddio algebra ochr yn ochr gyda geometreg lle bo'r angen, a byddem yn ei wneud yn amlwg bob amser pa nodweddion geometreg rydym yn ei defnyddio. Fel enghraifft o brawf mathemategol mewn geometreg, ystyriwch yr enghraifft ganlynol. Rydych yn gwybod yn barod os yw O yn ganol y cylch, yna mae'r ongl yn y canol, x, yn ddwywaith yr ongl ar yr ymyl. Felly mae x yn hafal i ddau y. Ond efallai nad ydych wedi profi'r fath canlyniad. Dyma'r hyn sy'n cael ei wneud yn yr enghraifft gyntaf. Felly, gydag x ac y fel yn y diagram ar y dde, profwch fod x yn hafal i ddau y. Yn gyntaf, rydym am gysylltu'r canol O at yr ymyl yn y. Mae'r tair llinell yma yn radiysau, ac felly i gyd yn hafal i'w gilydd. Felly, yn y diagram ar ben yr ochr chwith, mae'r llinellau O A, O B ac O ec i gyd yn radiysau y cylch, ac felly maent i gyd yr un hyd. Felly mae hynny'n golygu bod A o B a B o ec illnau yn drionglau isosgeles. Felly mae onglau O B ec ac O ec B yn hafal i'w gilydd. Galwn ni'r ddau yn A, felly hwnnw a hwnnw. Maent yn onglau sail triongl isosgeles. Ac mae onglau O B A ac O A B hefyd yn hafal i'w gilydd. Maent hwythau hefyd yn onglau sail triongl isosgeles. Galwn ni'r ddau yn B. Felly hwnnw a hwnnw. Nawr, yn y canol, os edrychwch ar y diagram ar waelod yr ochr dde, yn y canol mae'r ongl hon yn 180 tynnu 2a, ac mae'r ongl hon yn 180 tynnu 2b. Mae'r onglau eraill yn y trionglau isosgeles yn 180 tynnu 2a a 180 tynnu 2b, fel rwyf newydd ei ddangos. Mae adio'r onglau o gwmpas canol y cylch yn rhoi 180 tynnu 2b, adio 180 tynnu 2a, adio x yn hafal i 360. Felly, cawn 360 tynnu 2b tynnu 2a adio x yn hafal i 360. Mae hyn yn golygu fod x yn 2a plus 2b, sydd yn ddwywaith a plus b. Mae'r canlyniad
yn dilyn o sylwi bod y yn hafal i a plus b. Felly, x yn hafal i 2y. Enghraifft 2. Pa un o'r ddau driongl isod sydd ar arwynebedd mwyaf? Stopiwch y sioe sleidiau a cheisiwch chi ddatrys hwn. Iawn. Drwy wneud llinell ar y driongl cyntaf yn haneri'r driongl, felly, o ganol y sail, sef yr ochr hyd 8, i fyny i'r pen, yn rhoi y diagram hwn. Ac yna, gyda theorem Pythagoras, y cewch x sgwar adio 4 sgwar yn hafal i 5 wedi sgwario. Yn rhoi x wedi sgwario yn hafal i 25 tynnu 16. Felly mae x yn, wel, go iawn, mae hynny'n plus neu minus 3. Ond does dim ystyr i minus 3 yn y cyd-destun hwn. Felly, dim ond 3. Nawr, mae gan y driongl ar y dde arwynebedd sydd yn hanner lluosi gyda'r sail, sef 4, lluosi gyda'r uchder perpendicular, sef 3, sy'n rhoi 6 cm sgwar. Felly cyfanswm yr arwynebedd yw 12 cm sgwar, 12 cm sgwar. Nawr, gyda'r driongl arall, yn yr un modd, mae y sgwar adio 3 wedi sgwario yn hafal i 5 wedi sgwario. Felly mae y sgwar yn hafal i 25 tynnu 9. Y sgwar felly yn hafal i 16. Felly mae y yn hafal i 4. Plus neu minus 4, ond anwybyddwch y minus 4. Nawr, mae arwynebedd triongl ar y dde yn hanner lluosi hefo'r sail, sef 3, lluosi hefo'r uchder, sef 4, sy'n rhoi 6 cm sgwar. Felly, arwynebedd y driongl cyfan yn 12 cm sgwar. Felly, mae gan y ddwy driongl yn y cwestiwn yr un arwynebedd i'w gilydd. Dyma'r ymarfer. Yn y driongl hon, mae hyd y llinellau AB, DB a DEC i gyd yr un maint. Felly, mae AB, DB a DEC i gyd yr un maint. Mae DBEC yn 40 gradd. Beth yw maint ongl ADB? Felly, yr un yma. Stopiwch y sioe sleidiau a cheisiwch chi i'w wneud yn gyntaf. Iawn, felly ongl ABD plus 40 gradd
yn hafel i 180 gradd. Onglau ar linell syth. Felly mae ongl ABD yn hafel i 140 gradd. ABD yn 140 gradd. Nawr, mae triongl ABD yn driongl isosgeles. Felly, mae ongl BAD honno ac ongl ADB honno yn hafal i'w gilydd. Maent yn onglau sail triongl isosgeles, ac felly oherwydd y rheol am swm onglau mewn triongl, maent yn adio i wneud 40 gradd. Felly, ongl BAD adio ongl BDA yn hafal i 40 gradd. Ac oherwydd eu bod nhw'n onglau sail triongl isosgeles, mae ongl ADB felly yn 20 gradd. Yn y diagram hwn, beth yw swm y 4 ongl a dywyllwyd? Stopiwch y sioe sleidiau nawr a cheisiwch chi ei wneud. Oherwydd y rheol am swm onglau mewn triongl, mae'r ongl hon yn 110 gradd, sef 180 tynnu 70. Ac oherwydd y rheol am onglau ar linell syth, mae'r ongl hon yn 70 gradd. Ac oherwydd fod y ddwy ongl yma yn onglau croesfertig, lle mae dwy linell yn croesi, mae hon hefyd yn 70 gradd. Nawr, os yw honno yn 70 gradd, yna rhaid i'r ddwy yma adio i wneud 110 gradd. A hefyd, rhaid i'r ddwy yma adio yn yr un modd i wneud 110. Y ddau oherwydd swm onglau mewn triongl. Felly, mae'r 4 ongl a dywyllwyd yn adio i wneud 220 gradd. Mae O yn ganol y cylch a ddangosir. Beth yw gwerth A sgwar plus B sgwar plus X sgwar plus D sgwar? Iawn, stopiwch y sioe sleidiau mwyn i chi geisio yn gyntaf. Oherwydd theorem hyfryd iawn mewn geometreg am yr ongl mewn hanner cylch, mae hon yn 90 ac mae hon yn 90. Ac felly mae gennym gan ddefnyddio Pythagoras bod A sgwar plus B sgwar yn hafal i 10 sgwar, sef 100.
yn yr un modd, mae x sgwar plus d sgwar hefyd yn hafal i 10 sgwar, sydd hefyd yn 100. Ac felly, mae a sgwar plus b sgwar plus x sgwar plus d sgwar yn hafal i 200. Yn y diagram isod, mae a, b, ec, d yn sgwar gydag ochrau hyd 1 cm. Hyd ef b yw 5 cm. Cyfrifwch hyd ef. Stopiwch y sioe sleidiau mwyn i chi wneud cais arni. Iawn. Gan ddefnyddio theorem Pythagoras, mae ef a sgwar yn hafal i 5 sgwar plus 1 sgwar. Felly mae ef a yn hafal i ail isradd 26. Mwyn cyfrifo ef, edrychwn ar gymarhebau. Nawr, mae trionglau ef ec ac ef b yn gyflun. Felly mae cymhareb ef i ef a yn hafal i'r cymhareb o ec ef i ef b. Felly mae ef i ef a yn 6 i 5. Felly mae ef wedi rhannu gyda ef a, sef ail isradd 26, yn hafal i 6 wedi rhannu gyda 5. Ac felly, mae ef yn hafal i 6 ail isradd 26 dros 5. Yn y diagram, mae AB ec yn isosgeles, gydag AB yn hafal i AEC. Mae'r driongl fewnol yn hafal ochrog. Darganfyddwch fynegiad ar gyfer ongl alpha yn nhermau beta a gamma. Iawn, stopiwch y sioe sleidiau nawr mwyn i chi wneud cais ar hwn. Iawn, am fod a, b, ec yn isosgeles, mae'r onglau sail yn hafal. Felly galwn ni'r ddwy yn x. Felly hon a hon. Ac mae'r driongl fewnol yn hafal ochrog. Gadewch i ni labelu'r driongl. D, ef. Mae'r triongl ef yn hafal ochrog. Felly mae'r onglau mewnol i gyd yn 60 grad. Nawr, gan edrych ar ongl BEF,
mewn dwy ffordd. Cawn fod 180 tynnu 60 tynnu beta yn hafal i BEF oherwydd swm onglau ar linell syth. Ond mae BEF hefyd yn hafal i 180 tynnu alpha tynnu x oherwydd swm onglau mewn triongl. Ac o hyn, cawn fod 60 adio beta yn hafal i alpha adio x. Felly, mae x yn hafal i 60 adio beta tynnu alpha. Nawr, gan edrych ar ongl DEF oherwydd swm onglau mewn triongl, mae ongl DEF yn hafal i 180 tynnu x tynnu gamma. Ond oherwydd swm onglau ar linell syth, mae ongl DEF hefyd yn hafal i 180 tynnu 60 tynnu alpha. Felly, mae x adio gamma yn hafal i 60 adio alpha. Ac felly, mae x yn hafal i 60 adio alpha tynnu gamma. Gan roi'r mynegiadau ar gyfer x yn hafal i'w gilydd, cawn 60 plus beta minus alpha yn hafal i 60 plus alpha minus gamma. Felly, gan ddileu'r 60 ar y ddwy ochr a symud termau o gwmpas, cawn fod 2 alpha yn hafal i beta plus gamma. Felly, mae alpha yn hafal i beta plus gamma dros 2. Mae gan y sgwâr a ddangosir yn y diagram arwynebedd o 36 cm sgwâr. Beth yw maint radiws yr hanner cylch a ddangosir? Iawn, gadewch i ni gychwyn drwy roi'r radiws i mewn. Yna ac yna. Ac mae'r rheini'n Iawn, stopiwch y sioe sleidiau nawr mwyn i chi wneud cais ar hwn. Nawr, mae arwynebedd y sgwâr yn 36 cm sgwâr. Felly, mae hyd yr ochrau yn 6. Ac am fod yr ochr gwaelod wedi'i haneri, mae hwn yn 3 ac mae hwn yn 3. Nawr, gallwn gyfrifo gan ddefnyddio theorem Pythagoras. Felly, mae sgwâr yn hafal i 6 sgwâr plus 3 sgwâr.
sy'n rhoi 36 plus 9 sy'n rhoi 45. Felly mae yn hafal i ail isradd 45 neu 3 ail isradd 5. Yn y diagram hwn, mae 3 sgwâr wedi'u lluniadu ar ochrau'r driongl. Beth yw swm yr onglau a dywyllwyd? Mi wna i labelu'r rhain fel bod gennym yr un labelu. A, B, ec, a D, E, F. Iawn, stopiwch y sioe sleidiau mwyn i chi wneud cais ar hwn eich hunain. Nawr, mae'r onglau o gwmpas pwynt bob amser yn gwneud 360 grad. Felly, mae E adio B adio'r ddwy ongl sgwâr yn gwneud 360. Felly, mae E adio B yn hafal i 180. Yn yr un modd, mae A plus D hefyd yn hafal i 360 tynnu 180 sy'n hafal i 180. Ac yn yr un modd, ec plus F yn hafal i 180. Nawr, gan adio'r rhain i gyd at ei gilydd, cawn A plus B plus ec plus D plus E plus F yn hafal i 2 gwaith 180. Sef 540. Ond mae A plus B plus ec yn gwneud 180 oherwydd eu bod nhw'n onglau mewnol y triongl. Felly, mae D plus E plus F yn 540 tynnu 180, sef 360 grad. Yn y diagram a ddangosir, mae AEC yn ddiamedr y cylch. Mae trionglau AQB ac APD yn gyfath. Mae ongl AQB yn 18 grad. Beth yw maint ongl ECAD? Felly, ongl ECAD yw'r un rydym yn ceisio ei darganfod. Iawn. Mae'r ongl hon yn 18 grad. Nawr, mae bod yn gyfath yn golygu bod ochrau ac onglau cyfatebol yn hafal. Nawr, mae triongl AQB ac APD yn gyfath, felly mae hon hefyd
yn mynd i fod yn 18 gradd. Dydyn ni ddim yn gwybod os bydd hynny yn helpu, ond mae'r trionglau yn gyfath. Iawn, stopiwch eisiau sleidiau mwyn i chi wneud cais ar hwn. Iawn, mae ec dy a, sef hon, ac ec by a, sef hon, illdau yn 90 gradd. A mi fod nhw'n onglau mewn hanner cylch. Ac felly, mae hon a hon hefyd yn 90 gradd oherwydd onglau ar linell syth. Iawn, os yw hwn yn 90 a hwn yn 19, yna mae Q ec D yn 72 gradd oherwydd onglau mewn triongl. Felly mae Q ec D yn hafal i 180 gradd tynnu 90 gradd tynnu 18 gradd, sef 72 gradd. Mae'r holl ongl hon yn 180 tynnu 72 gradd oherwydd onglau, swm onglau ar linell syth. Felly mae ongl B ec D yn hafal i 180 tynnu 72, sef 108 gradd. Nawr, am fod onglau mewn pedwar ochr yn adio i 360, mae onglau A, B, ec D yn adio i wneud 360. Felly, mae gennym 360 yn hafal i 90, adio 90, adio by a dy, adio 108 gradd. Ac felly mae hyn yn rhoi by a dy yn hafal i 72 gradd. Nawr mae by a yn hafal i dy a am fod trionglau a p dy ac a q b yn gyfath. Ac felly, gyda'r onglau sgwâr a'r llinell cyffredin, ec a, mae trionglau a, b, ec ac a, d, ec hefyd yn gyfath. Felly, mae a ec yn haneri'r ongl b a dy, fel bod ongl ec a dy yn hanner ongl b a dy. Ac felly, mae ongl ec a dy yn hafal i 36 gradd. Mae O yn ganol y cylch a ddangosir. Profwch fod X yn hafal i ddau Y. Iawn,
Dwi am labelu'r rhain yn A, B ac C a rhoi'r radiws i fewn. Felly mae hwn yn radiws a hwn a hwn. Ac maen nhw i gyd felly yn hafal i'w gilydd. Iawn, stopiwch y sioe sleidiau a cheisiwch chi ei wneud. Iawn. Galwn ni'r ongl hon yn alpha. Ac mae hon yn ongl sail triongl isosgelus. Ac felly, bydd yr ongl sail hon hefyd yn alpha. Nawr, yn y driongl O, A, B, mae'r ongl hon yn y canol, sef ec O, B, yn hafal i 180 tynnu x tynnu 2 alpha. Nawr, yn y driongl hon, O, B, ec, mae'r onglau sail yn hafal, felly bydd y ddwy ongl sail yn hafal i alpha plus y. Ac felly bydd ongl ec O, B yn hafal i 180 tynnu 2 alpha tynnu 2 y. Felly gallaf roi'r rhain at ei gilydd fel 180 tynnu x tynnu 2 alpha yn hafal i 180 tynnu 2 alpha tynnu 2 y. Iawn, mae gen i 180 ar y ddwy ochr ac mae gen i tynnu 2 alpha ar y ddwy ochr. Ac felly, wrth newid yr ochrau drosodd, mae gen i x yn hafal i 2 y. Dwi wedi defnyddio yma bod swm onglau mewn triongl yn 180 gradd a bod onglau sail mewn triongl isosgelus yn hafal. Iawn, mae A, B, ec D yn sgwâr. M yw canolbwynt yr ochr AB. Drwy liniadu'r llinellau AEC, MEC, BD ac MD, mae'r pedwar ochr a dywyllwyd yn las yn cael ei ffurfio. Pa ffracsiwn o'r arwynebedd i gyd sydd wedi ei dywyllu? Iawn, ffordd ddefnyddiol o edrych ar hyn yw troi DEC yn uchelyn X a DA yn uchelyn Y. Nawr, os galwn ni'r sgwâr hwn yn sgwâr 1 wrth 1, felly bydd yr hyd hwn, sef DEC, yn 1, a'r hyd hwn, sef DA, hefyd yn 1. Felly, bydd cyfesurynau'r pwynt M yn hanner 1 a chyfesurynau'r pwynt D yn dim dim. Iawn,
Dwi nawr am wneud hafaliadau'r llinellau. Hafaliad DB, hafaliad AEC, a hafaliad DM, ond rhaid i mi ddarganfod graddiant DM yn gyntaf, ac hafaliad DM. Iawn, hafaliad DB yw yn hafal i X, ac hafaliad AEC yw yn hafal i 1 tynnu X. Ar gyfer y graddiant y DM, wel, y graddiant yw'r gwahaniaeth rhwng y gwerthoedd wedi rhannu gyda'r gwahaniaeth rhwng y gwerthoedd X, sy'n rhoi 1 rhannu gyda hanner, sef 2. Nawr, mae DM yn mynd drwy'r tarbwynt, felly mae yn hafal i 2x. Nawr, mwyn cael hyd i'r pwynt hwn, gallwn hafalu'r hafaliad DM gyda hafaliad AEC. Felly, gan hafalu DM ac AEC, wel, mae ar gyfer DM yn hafal i 2x, ac ar gyfer AEC, mae yn hafal i 1 tynnu X. Ac felly cawn fod 2x yn hafal i 1 tynnu X, sy'n rhoi 3x yn hafal i 1, ac felly x yn hafal i 3. Felly mae'r pwynt hwn yn 1/3 ar draws. Nawr mae cyfesurin x y pwynt hwn yn 1/3, ac mae'r pwynt ar y llinell DM. Hafaliad y llinell DM ydy yn hafal i 2x. Felly, os nawn ni roi y trydydd yn lle'r x, cawn fod cyfesurin yn 2/3. Nawr, dwi am rannu y 4 ochr hwn yn 2. Felly mae gen i driongl ar y chwith a triongl ar y dde, ac mae ganddynt illdair 1 arwynebedd. Nawr, mae sail y driongl hon a galwaf y ddwy driongl yn x, felly sail x yw hyd y llinell o M i lawr i'r canol. Felly, mae'n hanner. Uchder perpendicular x yw'r hyd hwnnw. Sef o drydydd i hanner. Felly mae uchder perpendicular x yw'r pellter o drydydd i hanner, sef 1/6. Felly mae arwynebedd x yn hanner, lluosi gyda'r sail, sef hanner, lluosir hefo'r uchder perpendicular, sef 1/6, sy'n rhoi arwynebedd x yn 1/24. Felly, mae'r rhan glas yn
dros 12, sef dwywaith 1 dros 24. Nawr, mae arwynebedd y rhan glas yn 1/12, ac mae arwynebedd y sgwâr yn 1, felly mae arwynebedd y rhan glas yn hafal i 1/12 o arwynebedd y sgwâr. Mae gan bob ochr o'r sgwâr yn y diagram gylch wedi ei liniadu arno, gydag ochr y sgwâr yn ddiamedr iddo. Mae'r sgwâr hefyd wedi ei liniadu tu fewn i gylch fel y dangosir. Darganfoddwch gymhareb arwynebedd cyfan y cylgantau a dywyllwyd i'r sgwâr. Iawn, dwi am ddechrau drwy adael i ochr y sgwâr fod yn 2, felly mae hwn yn 2 ac mae hwn yn 2. Felly, sgwâr gydag ochrau hyd 2 a'r arwynebedd felly yn 4. Nawr i gael hyd i arwynebedd cylch bach. Gwelwch bod y radiws yn 1. Felly mae arwynebedd cylch bach yn pi lluosi gydag 1 sgwâr. Felly arwynebedd yn pi. Nawr arwynebedd y cylch mawr bydd hwnnw'n ddefnyddiol. Felly mae hwn yn 1 ac mae hwn yn 1. A dyma'r radiws R. Felly, gan ddefnyddio theorem Pythagoras, mae R sgwâr yn hafal i 1 sgwâr adio 1 sgwâr, sef 2. Ac felly R yn hafal i ail isradd 2. Felly mae arwynebedd y cylch mawr yn pi lluosi gydag ail isradd 2 wedi ei sgwario, sef 2. Ac felly arwynebedd y cylch mawr yn 2 pi. Iawn, bydd y cylch mawr tynnu'r sgwâr yn cael 4 yn gadael 4 o'r rhain. Galwn ni'r rhan yma yn A. A'r rhan sydd wedi'i dywyllu yn B. Os ydw i eisiau cael hyd i 1 rhan A, wel, mae'r 4 darn A yn cael ei rhoi gan arwynebedd y cylch mawr, sef 2 pi, tynnu arwynebedd y sgwâr, sef 4. Nawr, mae'r darnau A B gyda'i gilydd yn ffurfio hanner cylch bach. Felly mae A adio B yn hafal i pi dros 2. Felly mae 4 gwaith A adio B yn hafal i 2 pi. Nawr, i gael y darnau a dywyllwyd, 4 B, mae hwn yn hafal i 4 gwaith A plus B tynnu 4 A.
sydd yn hafal i 2 pi tynnu 2 pi tynnu 4, sydd yn rhoi 4. Felly mae cymhareb arwynebedd y cylgantau i arwynebedd y sgwâr yn 4 i 4. Sef 1 i 1. Mae trapesiwm ABDE yn cael ei rannu yn 4 triongl ongl sgwâr, fel y dangosir. Yn y triongl ongl sgwâr ECDE, mae ECD yn 1 uned a DE yn 2 uned. Felly mae EC yn ail isradd 5 o theorem Pythagoras. Cyfrifwch arwynebedd y trapesiwm ABDE gan roi eich ateb fel rhif cymysg yn ei ffurf symlaf. Wel, gallwn weld bod ED yn barlel i EFEC. Ac felly mae onglau DEC ac EEC-EF yn eiledol ac felly'n hafal. Felly mae trionglau EC-ED a EF-EC-E yn gyflun. Felly mae ochrau cyfatebol yn yr un cymhareb. Felly mae'r cymhareb o EF-E i ail isradd 5 yr un a'r cymhareb o 1 i 2. Felly mae EF-E yn hafal i ail isradd 5 dros 2. Nawr, o theorem Pythagoras, mae EF-EC yn 5 dros 2. Nawr, dyn ni'n mynd i ddangos fod EF-BEC hefyd yn gyflun i'r ddwy driongl hyn. Mae yna set arall o linellau paralel, sef EEC yn baralel i EF-B. Ac felly mae onglau EEC-EF ac EC-EF-B yn eiledol. Ac mae'r driongl hon, EF-BEC, yn gyflun i EC-EF-E ac EEC-D. Felly mae gennym ni'r ffaith bod cymhareb EF-B, yr hypotenws, i 5 dros 2, yr ochr hir, yn hafal i, yn y triongl isaf, ail isradd 5 dros 2. Felly mae 2 EF-B dros 5 yn hafal i ail isradd 5 dros 2, ac felly mae EF-B yn hafal i 5 ail isradd 5 dros 4. Nawr, mae'r triongl arall hefyd yn gyflun i'r tair arall. Mae AB yn baralel i EF-EC. Ac mae onglau EC-EF-B ac EF-BA yn eiledol, ac felly mae triongl BAF yn gyflun i'r lleill. Mae'r cymhareb o AB i'r ochr hir, sef 5 ail isradd 5 dros 4, yn hafal i, yn y driongl isaf, yr hypotenws, sef ail isradd 5, dros yr ochr hir, sef 2. Felly mae 4AB
dros 5 ail isradd 5 yn hafal i ail isradd 5 dros 2. Ac felly mae AB yn hafal i 25 dros 8. Felly AB yn 25 dros 8. Nawr, mwyn cael arwynebedd y trapesiwm, mae rhaid i ni gael y llinellau paralel AB ac ED, fel sydd gennym ni, a hefyd y pellter rhyngddynt. Mwyn cael y pellter rhyngddynt, mae angen i ni gael BEC. Felly mae'r cymhareb o BEC i 5 dros 2 yn hafal i'r cymhareb o 1 i 2 yn y driongl isa. Felly mae 2 BEC dros 5 yn hafal i 1 dros 2. Ac felly BEC yn hafal i 5 dros 4. Felly BEC yn 5 dros 4. Felly mae arwynebedd y trapesiwm yn hanner lluosi gyda swm y llinellau paralel, sef 25 dros 8 adio 2, lluosi gyda'r pellter rhyngddynt, sef 5 dros 4 adio 1, felly 9 dros 4. Ac felly arwynebedd y trapesiwm yw 369 dros 64. Ond gofynnwyd i ni roi'r ateb fel rhif cymysg yn ei ffurf symlaf. Felly mae'r ateb yn 5 a 49 dros 64. Mae'r diagram yn dangos dau gylch cyd-ganol. Mae'r llinell syth a ddangosir yn cyffwrdd â'r cylch lleiaf. Cyfrifwch arwynebedd o rhan a dywyllwyd yn las. Iawn, stopiwch y sioe sleidiau mwyn i chi geisio datrys hwn. Buaswn i'n disgwyl y byddwch chi wedi ychwanegu'r llinellau canlynol. Nawr hwn yw radiws y cylch mawr, a dwi am ei alw'n Y. A dwi am adio'r llinell hwn a'i alw'n X. Felly radiws y cylch lleiaf, sef y cylch mewnol, yw X. Nawr, mae'r radiws yn hanner i'r cord. Felly, mae hwn yn 5 ac mae hwn yn 5. Iawn, felly arwynebedd y cylch mawr yw pi y sgwâr. Ac arwynebedd y cylch bach yw pi x sgwâr. Nawr, o theorem Pythagoras, mae gennym fod
y sgwar yn hafal i x sgwar plus 5 sgwar. Ac felly mae y sgwar tynnu x sgwar yn hafal i 25. Nawr, mae arwynebedd y rhan y dywyllwyd yn las yn pi y sgwar tynnu pi x sgwar, sef pi lluosi efo y sgwar tynnu x sgwar. Ac felly arwynebedd y darn glas yn 25 pi centimetr sgwar.